Coronavirusip nunatsinni siaruatsaaliorneqarnissaanut inatsit nukinngisaarutaasoq Inatsisartunit amerlanerussuteqartunit arferngup qiteqqunnerani akuersissutigineqarpoq. Taamaalilluni oqartussat coronavirusimut tunngatillugu sulinerminni sakkussaqarnerulerput. Nappaat una qalipaateqanngilaq, ataatsimoorussamik ingerlattariaqarparput. Ullormi politikkikkut pisoqarfiungaatsiartumi Inatsisartoqarfimmut toqqaannartumik Qanoruup ingerlanerani attaveqarumaarpugut. Aprilip aallaqqaataani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen kiisalu nunatta nakorsaanera Henrik L. Hansen coronavirusimik tunillatsissimanermut misissukkat inernerinik tusagassiortunik akunnerup ataatsip matuma siorna katersortitsinerminni paasissutissiissutigaat coronavirusimik tunillatsissimasut ilaqqissimanngitsut. Tassa imaappoq tunillanneqarsimasut maannakkorpiaq arfineq-pingasuupput, peqqissereersut marluusut. Nunarput tamakkerlugu misissugassatut tigusat katillugit 500 sinneqalereertut. Coronavirusimut tunngatillugu nutaarsiassaatigut nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaavasi. Taavalu qulequtarisatsinnut. Inatsisartut immikkut ittumik ullumikkut ataatsimiipput. Naalakkersuisut coronavirusimut akiuiniarnermut atatillugu Inatsisartut immikkut ittumik ataatsimiinnissamik aggersaapput. Inatsit nukingiussaq coronavirusimut akiuiniarnermut tunngasunik imalik saqqummiunneqarluni tuaviortumik suliarineqarpoq. Inatsisartunilu amerlanerussuteqartunit akuerineqarluni. Inatsisartut ataatsimiinnerat immikkuullareqqissaartoq ullumi pivoq. Coronavirusimut akiuiniarluni peqqussutaasut inatsisinngortinnissaat suliarineqarpoq. Ullumi Inatsisartuni ataatsimoorpugut ullorlu ataasiinnaq ataatsimiittussaalluta. Nappaatit tunillaassortut akiorniarlugit iliuutsit pillugit Inatsisartut peqqussutaata allanngortinneqarnissaanut naleqqussaanissaq pisariaqavissoq akueriniarlugu. Aqagu, aqaguagutsiannguaq pissutsit allanngoratarsinnaapput ilorraap tungaanuunngitsoq. Taamaattumik pingaaruteqartorujussuuvoq piffissaagallartillugu maannakkut iliuuserineqartussat inassutigineqartullu inatsisitigut. Sakkortuutut isigineqarsinnaagaluartut ajornerusumik atugaqalissagaluarutta qujagutigisussaavugut Inatsisartutigut tunuliaqutsiigatta akiuiniarsinnaanissamut sakkortusisamik iliuuseqarsinnaaneq ataatsimoorfigisimagatsigu. Nuuk matuneqarnikuuvoq innuttaasullu ataatsimooqqusaannginnerat aamma Inatsisartuni atuuppoq. Taamaattumik Inatsisartut ataatsimiinneranni peqataasut ikittuararsuupput. Peqqussutit malinneqarmata Inatsisartut ilai allaffimminiit malinnaapput. Tusagassiortulluunniit iserlutik malinnaanissaannut akuerineqanngillat. Nappaatit tunillaassortut akiorniarlugit iliuutsit pillugit Inatsisartut peqqussutaata allanngortinneqarnera pillugu Inatsisartut inatsisissaattut siunnersuut Inatsisartuni ullumi suliarineqarpoq. Naalakkersuisunilu siulittaasup saqqummiunnerani tamanut kaammattuuteqarpoq. Nappaat una qalipaateqanngilaq, ataatsimoorussamik ingerlattariaqarparput. Ataatsimiititaliami suliarineqareersoq inatsisinut ataatsimiititaliami amerlanerussuteqartut Siumup, Inuit Ataqatigiit aammalu Nunatta Qitornaasa siunnersuut akuerineqassasoq inassutigaat. Siunnersuut akuersissutigineqarpoq. Ataatsimiititaliami ikinnerussuteqartut Demokraatit allannguutissatut siunnersuummik saqqummiussigaluarput. Tassa ininut allanullu akuersissuteqaqqaarani isersinnaalernissaq pillugu akerlerineqarmat peerneqarnissaa inassutigigaluarpaat. Allannguutissatut siunnersuut itigartitsissutigineqarpoq. Taavalu Inatsisartoqarfimmut suleqatitsinnut Naja Møllerimut toqqaannartumik attaveqassaagut. Naja, Inatsisartut ullumi immikkut ataatsimiinnerat qanoq ingerlanneqarpa? Tassa Inatsisartut ataatsimiinnerat immikkorluinnaq ingerlavoq. Inatsisartuni ilaasortat 17-iinnaat maani peqataapput ataatsimiinnermi. Kisianni tassa innersuussutit malillugit ingerlasoqarpoq, ataatsimiittarfimmi qulit sinnerlugit inoqanngilaq. Tulleriiaarlutik aamma taasisoqalermat isertarput ataatsimiittarfiup iluanut. Taava tassa aqqanernut aallartipput ataatsimiillutik. 2 tiimit maani oqaluttarfimmi qaqisarlutik oqaaseqartussat. Sammereerlugit taava ataatsimiititaliamut ataatsimiinneq ingerlanneqaqqippoq. Naggataanilu aappassaaneernera pingajussaaneerneralu ingerlanneqareerluni tassa arfineq-qeqqartoq piareerput. Oqartussat coronavirusimut tunngatillugu sulinerminni sakkussaqarnerulerput. Taakku suuppat? Tassani sammineqarpoq, sakkussaqarnerulertutut oqaatigineqarnerani pineqarpoq assersuutigalugu nunatta nakorsaaneqarfiata inuit napparsimasut imaluunniit napparsimasorineqartut misissorneqarnissaannut, napparsimmavimmut innartinnissaannut, katsorsarnissaannullu naalakkersuisut akuersissuteqarsinnaalerput. Tassa ilaatigut tamakkuupput sukannernerusumik ingerlanneqarnerani pisut. Kisianni tassa imaappoq innersuussutaannikut siullermik maannakkut inatsisitigut tassa tunuliaqutissaqalerput. Naaja, tassa piffissami kingullermi oqaluuserineqartorujussuuvoq politiit angerlarsimaffinnut akuerineqaqqaatit isersinnaanngortinneqarnissaannut inatsisip ilaani allassimasoq. Taanna qanoq pineqarpa? Tassa innuttaasut partiit inuillu pisinnaatitaaffii pillugu suliniaqatigiiffiit isornartorsiuereerneratigut tassa tamanna angerlarsimaffinnut atuutissanngitsoq naqqiissummik ippassaq erseqqissaassummik Naalakkersuisut ullumi ataatsimiinnersioqqullugu tunniussipput Inatsisartoqarfiup siulittaasoqarfianut. Tassa akuersissutigineqartoq unaalerpoq. Inini ataatsimoorfiusuni angerlarsimaffiup angerlarsimaffimmiunngitsoq kisianni soorlu katersortarfimmiikkuit, illorpumikkuit, ataatsimoorfinni qulit sinnerussigit, politiit tassa eqqartuussivikkut akuersissuteqaratik isersinnaalerput taavalu taamatut ataatsimoorneq unitsissinnaalerlugu. Suleqatitsinnut Naaja Møllerimut qujavugut. Ima pisortaniit allagarsisarnerput sungiusimasarput aprilip aallaqqaataaniit, tassa ullumimiit, allanngorujussuartussaagaluarpoq. Tassami digitalikkut allagarsisalertussaagaluarpugut. Tamannali coronavirusi peqqutaalluni ukiup ingerlanerani kingusinnerusukkut pisussanngorlugu kinguartinneqarpoq. Pisortani digitalimik allakkat pillugit suliniummik suliaqartut covid-19-imut tunngatillugu pisunut ataqatigiissaarinissaq massakkut sulissutigaat. Ullormik kinguartitsinermut kommuninut maanna ulapiffioqisunut qajassuussinermik aamma pissuteqarpoq. Immikkut ittumik atugaqartoqalernera pissutigalugu innuttaasut pisortanit digitalimik allagarsisalernissaat qaqugu pissanersoq suli nalunarallartoq Naalakkersuisut nittartakkaminni nalunaarutigaat. Utoqqaat illersuisoqalerput. Utoqqarnullu illersuisunngortoq tassaavoq 57-inik ukiulik Nuummi najugalik Helene Heilmann. Helene Heilmann 1986-imiilli peqqissaanermut ikiortitut aamma peqqissaanermut assistentitut sulivoq. Napparsimavinni, angerlarsimaffinni, utoqqaat illuini kommunillu ingerlatsiviini sulisarnikuulluni. Kingullermi ukiuni tallimani inersimasunut tarnimikkut nappaatilinnut innarluutilinnullu najugaqarfimmi najugalinnut immikkoortortami pisortatut sulilluni. Utoqqaat illersuisuat Naalakkersuisuni toqqarneqarpoq. Maajip aallaqqaataanilu ivertinneqassalluni. Utoqqaat illersuisuat piffissami ukiuni pingasuni killissaleriikkamik atorfinitsinneqassaaq. Ukiullu pingasut qaangiuppata Helene Heilmann toqqaqqinneqarsinnaavoq imaluunniit nutaamik atorfinitsitsisoqassalluni. Siumumi allattaanerusimasoq Mikael Petersen Partii Naleqqami ullumikkumiit allatsinngorpoq. Mikael Petersen arnanut qulinut nikanarsaalluni tiinganiartarsimasutut naammagittaalliutigineqareersorlu Siumumit februarimi suliunnaarallarsinneqarpoq namminerlu kingorna soraarniuteqarluni. Arnat qassiusut ilaatigut Folketingimi ilaasortaq Aki-Matilda Høegh-Dam tamatuma kingornatigut tamanut saqqummerpoq. Mikael Petersenimit nikanarsagaalluni tiingaffigitittarsimanini oqaluttuaralugu. Suliaq Siumumi siulersuisuunerit Mikael Petersen suliunnaarsikkallarpaat taassumalu partiimi atorfini tamatuma kingorna qimappaa. Mikael Petersenili Partii Naleqqami maanna suliffittaarpoq. Ilaatigut immaqa nuanniitsumik eqqartorneqartaraluartoq kisianni suliai ajunngilluinnaqqissaartarput tassa. Imaanngilaq kukkusoqarsimappat inuunertik naallugu pillarneqassasut uagullu tassunga peqataarusunngilagut tassa. Kukkusoqarsimappat taava sulisitsisuisa sooq isiginnaaginnarsimavaat apuunnagulu tassa. Taakkuupput aamma tunngavilersuutigut uagut sulilersitsiniarnermi, takussutissaqanngilaq politiinut allanullu tunniunneqarsimaneratik. Mikael Petersenip piginnaasai Partii Naleqqamit iluatigineqarput. Tassa ukiorpassuarni uanga politikkimi sulininni aamma Siumumi siulittaasuunerma nalaani partiimi allatsiginikuuarput aamma misilittakkani ulikkaarpoq aamma tunniutassani ulikkaarpoq. Nuummi eqqaanilu imigassamik matusigallarneq pillugu imigassaq ikiaroornartorlu pillugit siunnersuisoqatigiinnit isumaqatigineqarpoq. Mianersorfissaqartorli siunnersuisoqatigiit oqarput. Coronavirusip tuniluunnginnissaa ilaqutariinnilu atornerluiffiusuni meeqqat eqqarsaatiginerullugit matusigallarneq siunnersuisoqatigiinnit isumaqataaffigineqarpoq. Attaveqarfissalli soorlu Allorfik, Peqqinnissaqarfik, Tusaannga 801180 kiisalu SMS 1899 ajornannginnerusumik nassaarineqarsinnaalernissaat siunnersuisoqatigiinnit kaammattuutigineqarpoq. Imigassamillu matusigallarnerup atuukkunnaarnissaanut oqartussat piareersimaffigisariaqaraat imigassaq ikiaroornartorlu pillugit siunnersuisoqatigiinnit isumaqarput. Imigassamik matusigallarneq atuukkunnaarpat atuipilunnermik kinguneqarnissaa ernumanartoqartipparput. Tamannalu pinaveersaartinniarlugu imigassamik ammaassiartuaaqqinnissaq oqartussat piareersimaffigisariaqaraat isumaqarpugut. Imigassamik ajornartorsiuteqartut innuttaasunit immikkut isigineqalinnginnissaat aamma siunnersuisoqatigiinnit oqariartuutigaat. Ajornartorsiuteqartullu ikiorneqarpata siunissamut iluaqutaassasoq naliliipput. Ikioqatigiilluta imigassamik atuinerput eqqartortigu. Imigassaq ajornartorsiutinik pilersitsisarnera taakkulu qanoq qaangerniarneqarnissaannut ikioqatigiissutigitigu. Kalaalimineerniarfinni soorlu uani Qaqortup kalaalimineerniarfiani eqqiaanermi atortut siornatigut atorneqarneq ajoraluartut ulluni makkunani coronavirusimut mianersornerup nalaani atorneqartariaqalersimapput. Kalaalimineerniarfimmi aamma siornatigut aamma eqqiaanerulersimapput. Ulluinnarni atornikuunngilarput. Eqqiarnermi atortut makkua siornatigut atorneqarneq ajoraluartut ulluni makkunani kalaalimineerniarfinni atugaallualersimapput. Siornatigut atornikuunngilarput servietsit, cremit, aaqqatit, allarisissal alla, tamanna ileerarnikuuneq ajorparput. Corona pilermat taava taakku ileeralernikuuarput. Taava ullut tamaasa takusarlugit nungussimanerpat immaqaluunniit ilasassaapat ilasarlugit. Inuussutissaarniammi allat assigalugit kalaalimineerniarfiit coronavirusimut mianersortoqarnerata nalaani killilersuiffigineqanngillat. Qaammammussisoqaqqammermallu ulluni makkunani pisiniat imaaginnavipput. Inuit utikajaaginnavipput ingattammik massakkut nipisat nalaani, nipisat ammaqqammeramik, nipisat suaallu, nipisat angisallugillu, puisillu taakku uittatigivaat ulluni makkunani. Taamaammat eqqiarluarnerunissamut pissutissaqarput. Eqqiaginnaavittarpugut kisianni suli eqqiaanerput malugivara eqqiaasartinninngaanniit, eqqiaasarnitsinninngaanniit suli qaavatigut aamma eqqiaaqqittartugut. Soorlu makku tigummorfiit inuit attorsinnaasaat nerriviit qaavi malunnarpoq taakkua eqqiarnerisarput. Pisiniammi aamma mianersornerunerat maluginiarneqarpoq. Ilaa ungasipput, ilaa soorlu makkuninnga attuaqqarusuppasinngillaat. Taamatullu ingerlarujuinnarallassapput. Soorunami uagut aamma malinnaagatta, taakkua malillugit ingerlarujuusuugut. Qaqortup kalaalimineerniarfiani sulisut marluupput. Amerikami coronavirusimik toqquteqartut aatsaat taama amerlatigaat. 24 tiimit ingerlanerinnaanni toqusut 865-iullutik. We're at war with a deadly virus. Success. Virusimut toqussutaasinnaasumut sorsuppugut. Tamannalu ajugaaffigissagutsigu peqatigiilluta nukivut, asanninnerput tunniusimanerpullu qanoq annertutigisumik atorniarnerigut apeqqutaalluinnassaaq. Taama Donald Trump tusagassiortunik katersortitsinermini oqarpoq. Amerikamiut nualluummik toqquteqartut maannamut 4000-it sinnersimalerpaat. Russit katsorsaanermut atortunik Amerikamut pajullutik ippassaq ullaap tungaa timmisartoq Antonov An-124 Ruslan karserpassuarnik ulikkaavissimasoq atorlugu Moskvap sakkutuunut mittarfianiit Chkalovsky Airbasemiit aallarput. Nunat taakku akornanni nualluut akiorniarlugu ikioqatigiinnissaq isumaqatigiissutigineqarpoq Donald Trump Ruslandip præsidentianut Vladimir Putinimut oqarasuaatikkut ataasinngormat attaveqareersorlu. Nunatsinni qimmit ikiaroornartunik ujaasisartut suleqatitaartussanngorput. Coronavirusimut pisoq peqqutigalugu Akileraartarnermut Aqutsisoqarfiup ataani sulisut angerlarsimatiinnarneqarmata qimmeq ataasiinnaq maanna sulisinneqarpoq. Ataasiinnarlu naammanngimmat qitsunnik ikiorserneqartussanngorpoq. Piki sisamanik ukioqarpoq ikiaroornartumillu ujaasisartuulluni. Coronavirusimullu pisoq peqqutaalluni suleqatai qimmit allat angerlarsimatinneqarallarput. Pikilu ulapittaqaaq. Ulluni makkunani kisimi maani suligami assut imaattoq qasusarpoq soorunami. Soorunami aamma ukua ima uagutsitulli imaattoq sulinera killeqartarami. Taamaammat Pikip suliffiani maani qitsoqartalissaaq, Pikilu aamma qitsunnik suleqateqartalissalluni. Tamanna Kalaallit Nunaanni uumasut ikinngutaannit aaqqissuunneqassaaq, qitsuimmi inuttaqanngitsut paarineqartut ikiaroornartunik ujaaseqataasalissapput. Det har vi gjort på, Aap, qitsuit ikiuutaasalernissaannik akuersinikuuvugut. Akuersinerpullu Amerikami ilisimatusarfimmit Harvardimit kajumissarneqarnitsinnit aallaaveqarpoq. Qitsuit inuttaqanngitsut Kalaallit Nunaanni uumasut ikinngutaanni paarineqartut ikiuutaasalertussat maanna quliupput. Ja, vi er gået i gang med træningen, og vi træner hver dag. Qitsuit paarisagut ikiaroornartunik ujaasisalertussat sungiusalereerpagut. Ullut tamaasa sungiusartarpugut ilisimatusarfimmit Harvardimit ilisimatuut arfineq-pingasut peqatigalugit. Sungiusarnitsinnilu sungiusaatit aalajangersimasut sungiusartarpagut. Taakkuinnaanngillalli. Heidi Møller Isaksenimmi qitsuutaa Wuxi ikiaroornartunik ujaasinermi piginnaasaqarnersoq misilittarneqassaaq. Tassa innersuunneqarnikuugatta, imaluunniit kaammattorneqarnikuugatta makkua ikiaroornartut pinaveersaartinniarlugit, qitsunnik ikiortissaqarniarlutik aperitikkatta, misilikkusunnginnerlutigu. Akuersinikuugatta ila una qitsuk piginnaaneqarnermik ilikkajarasuullunilu. Wuxi februaarip ulluisa 22-anni arfineq-marlunnik ukioqalernikuuvoq maannalu sungiusarneqaleruttorluni. Tassa ikiaroornartunik tunineqarnikuugatta ima Dyrenes Venner suleqatigalugit tassa, qanormaa, tilladelse taamatut. Taava uunga kuisarpakka tassa naammaartinniarlugu sungiusarlugu. Naa, Wuxi. Amiuku, taku. Allatullu aamma sungiusartarpoq. Alersit, qanoq naammaarteriarlugit taava soorlu qimmitut pissuseerartuugami. Igillugulu allamut taava, ornillugu tigusarpaa, taava miavertarluni. Pikikkut uterfigeqqeriarutsigit. Qitsujarami ikiaroornartunik naammassinnaapput. Ja, suulluunniit uumasoq imaattoq, ilitsersuukkaanni sungiusarlugulu. Apeqqutaatinneqanngilaq tassani imaattoq, suunersoq. Ilaa Piki. Ullu Hansen 93-imili qimminik suleqateqarnikuugami qitsunnik suleqateqalernissani takorlooruminaatsilaarpaa. Immaqa tamaasassaagut suut tungaaniinnersut. Tassa taanna unamminartuulaassaaq aamma kukiiartarnissakasiit taakkua pisariulaassapput. Qitsui kukikkaanni aamma ilissi nalunngilassi qanoq kukeqartigisut. Pikilu aamma qitsuit sungiusimalluarpai. Qitsuit ataqqisupilussuugaat, qimmiugamik. Ilaannilu avaqqutaarlugit sulisarput. Ajoqutigineq ajorpaat. Qitsuit qulit Kalaallit Nunaanni uumasut ikinngutaaneersut ikiaroornartumik ujarlernermi maajip ulluisa arfernganni misiliisinneqassapput. Vuusilu sungiusarluarneqareerami sapaatip akunnerata tulliani misilitsinnissamut piareersimasoq inuttaata ilanngullugu oqaatigaa. Tamakkuupput ullumikkut takutittussaavagut. Eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaammata imaluunniit Radioavisit aallakaatereerikkat aamma tusarnaarneqarsinnaallutik. Uagut maanngaanniit pisarneq malillugu aqagu unnukkut arfineq-marlunniit aallakaatitseqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.